Wana macha be. Ngutang nginoona WhatsApp sana. Ukabona into angimuri lo. Mogo manyien. Mogo manyien udonjo home be. Bane kaba uona message WhatsApp wachi na ngisa make like bachela. Bachela mondo uone gi message ni. Jidhike ndo home be. Homa Bay. To moni jo dali da kono ni mogo netin. Wadi uru mogo Homa Bay abujo ni la dis wangu kelo mogo wa. Wanga. Mwenyo reto mene. Okelo mogo. Mogo biro menyo sai wada. Mwe no kubijo bunwa. Sai wada. Na kusi boy umeriki klan lo dua binja kapanga kama nani ngina tetar mana sana. Adier. Vipi bwana ukinyo ugiko tanda na cha. Onyulo. To angwa me keko ne malich kamano. Bana karibe tukanyo kwani chunkanyo podi winjo story ni bwana. Inu kiwinjo ni wangu kulo mogo manyien. Homa Bay wokele mogo. By the way bwana ngani to not set mu tactic mare. Ngani ngama beso na ma winjo wat. Mano wanga. Chal mana radio citizen. Masiro nyoje sire mbujaori. Yongi winjo. Maxi. Cheno lo no kelma na round about. Adier. Homa Bay to kelo mogo nyasa tiel. Wanga kelo mogo. Bana nyula na dok dala. Kata ana dok ne bwana waji matek bwana mutisia bilo binji magata mogo. Mano kata bena dok. Kateka ke queen mogo no ondike nango girwa kosango. Geno wa. Mokwa. Mokwa. Ondike ni mokwa. Ngwenye ndo ndunre. Mano ke puno dala. Nyegi mamete go. Mane kana sana sija kupujire nyero kaka tinyero dala sama siye. Maye. Keyo dego mena. Keyo dego mena. Bwana macha tukuru Homa bwana afadhali. Pengine kitendo wanga ni tunange ni bibido kichiemo. Mara char kwani mogo bedo ga machala. Bongen mo kunto gi mo ngano. Kapendi. Kila ng'ato yudo mogo no kose. Teknini sini abajala mana tukuri ni mi bandol. Adier. Nyulo. Okariam. Nyulo karata siaya. Ate yemo. To ne wa dong no ne gine WhatsApp ne. Dongera neno ka bwana. Ne WhatsApp bwana. Karago ne kisimu. Namba ke ben anu ko ben. Namba ke Hang no. Namba ke anu ka biro manyo.